Wonderland. malam kito. Hah? Hah? Lah jalan carito, ah. Ado mic-nyo. Ado mic, antam mic ka situ. Antam mic situ. Antam mic ka situ. Antam situ. Ado sini nyo. Ado ka siapo tu? Telepon ka si Radit. Assalamualaikum, Bapak Suharto. Jo bismillah kato dimulai. Bagai awak mambuek kato, Sairiang malam jo barabah, barabah lalu malam mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Yang Perlan. Perlan. Balai, balai. Kai takai rotan sabo, nan takai di akaba, nan takai di akaba. Kai takai rotan sabo, nan takai di akaba, nan takai di akaba. Buka, buka, buka. Bidin. Yang mana? Bidin. Oi, Bidin. Kama pulo anak ka? Bidin. Dak ado suaro dah. Ah, kalau penonton nak. Penonton saya kandang di bawah. Barek. Penonton. Ado nampak anak ambo, si Bidin? Eh, kama pulo inyo. Mangalah Tuan makiak-makiak sajo rayo ko, apolah sudah pun surang magrib. Iko ah, si Bidin dicari-cari, ndak ado manjawab saketek lahnyo. Kama pulo manjaga. Mungkin nyo main ka surau jo kawan-kawan Tuan. Itulah Tuan, si Bidin kok iyo ndak sakolah baliak. Nyo ingin pulo bacito-cito jadi polisi. Sakolah? Jo apo kalabiahan sakolah tu? Nan dalam kondisi nan sadang payah ko, inyo mintak sakolah. Sadangkan ka makan sewa lah susah. Tapi, agak ibo ka anak kito, Tuan. Ka jadi apo bisuak inyo caliak sakolah? Mancaliak kawan-kawan nan babaju sakolah, itu ado niniaknyo. Ah, sudahlah. Dak usah taruih cito-cito nan dak ka mungkin bisa dicapai. Kini, tolong den ka lapau sabanta, bali kopi. Den taragak minum kopi. Iyolah, Tuan. Bia ambo bajalan sabanta ka lapau, sambia mancari Bidin. Eh, bini ado piti dak usah ketek, bini sisor untuak tabungan bidan, bini sakolah, Mande. Hah? Piti? Piti dari ma, Bidin? Ang mancilok, yo? Pak, Bidin ndak pernah diaja untuak mancilok atau maambiak hak urang. Bidin anak tapalajar, Pak. Iyo, Pak. Bidin ndak mancilok doh. Itu hasil usaho Bidin yang status lagi manjua koran. Bidin ingin sakolah baliak, Pak. Bidin ndak mancilok, Pak. Nampak dek ambo tu, Pak. Uang jajan sapaku, kami manjua koran. Nan baru pulang sore, kami main di surau, lalu kami sumbayang maghrib. Alah, ndak usah lah ka sakolah lai. Den ndak piti doh. Yo, Nak Ado, elok-elok di jalan, Nak. Yo, Mande. Assalamualaikum. Yo, pulanglah. Istirahatlah lai, Nak. Yo, Mande. Do, Do, dakek mic ni, ka muncul sekali. Yo lah cupak maambiak lado, lado diambiak di lereng bukik, lado diambiak di lereng bukik. Yo lah cupak maambiak lado, lado diambiak di lereng bukik, lado diambiak di lereng bukik. Mande, apo nan Mande cari tu? Iko, Nak, buah balajuang nan tanah. Yo, Mande, tarimo kasih banyak, Mande. Din, Mande lai ingin manyakolahkan ang, Nak, tapi ndak buliah dek apak ang doh. Yo, Mande, Bidin tatap sabar, Mande. Mudah-mudahan suatu saat Uti barubah, Mande. Mana, mana? Mande. Itu paralu. Karena siap tadi itu jadi apa? Nah, langsung se iyo deh. Langsung lagu terakhir. Macam kencing aja ni. Tuan, ambo ka mintak tanda ampek samo tangan jo anak kito si Bidin. Kecil lah tu lagu terakhir. Langkah terakhir. Eh, eh. Ado apo jo? Palan, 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 palan. Di ma kini? Lah malam ah. Wah, si Bidin alah talaga banyak, indak sakolah baliak. Iyo baruang sakik untuak malanjuikan sakolahnyo sampai tinggi SMA sajo jadinyo. Kok indak ka jadi sarjana. Ilham. Itu-itu juo. Langkah terakhir ya. Ndak tantu den sadang ndak bakarajo doh. Jo apo biaya sakolahnyo tu? Langkah terakhir sama. Oh. Bidin, dari ma? Lah malam ah. Kecil kan, langkah terakhir. Ada masalah. Anak lah mulai kurang aja. Pulang ka kota sajo. Aku tak bisa manggaduah urang tuo lai. Yah, maafkan Bidin, Yah. Salamo ko Bidin ndak pernah mangecek ka Ayah. Bidin ingin sakolah baliak, Yah. Makonyo Bidin ndak di rumah. Paginyo Bidin ka sakolah cuma mancaliak-caliak sajo dari baliak jandela. Dan siangnyo Bidin maambiak sapatu sambia manjua koran. Pitih yang Bidin dapek tu, Bidin sisoan untuak tabungan Bidin. Bidin ingin sakolah baliak. Maaf, Pak. Mande. Bidin samo jo Aldo tadi baduo manjua koran sambia manangih, Pak. Aldo kawan akrab Bidin, Pak. Aldo tahu sia Bidin, Pak. Bidin anak nan paliang pandai di sakolah, Pak. Ah, sudahlah. Tak usah lah sakolah lai. Dak mungkin ka tapai sakolah waang tu doh. Oh, Bu Guru, masalah, Bu. Tarimo kasih, maaf kami mangganggu. Kami datang tadi dari luar, ado berita tantang anak kito si Bidin. Itulah, Bu. Si Bidin alah talaga bana indak sakolah baliak. Tapi, keluarga kami ndak punyo biaya untuak itu. Apak jo Mande Bidin, dalam maso kini, pamarintah telah mancanangkan pendidikan wajib belajar 12 tahun, di mano anak-anak wajib manunjang pendidikan sampai tamat SMA. Dan pamarintah juo maagiah kasempatan bagi anak-anak untuak sakolah gratis tanpa biaya apapun. Ampun baribu kali ampun, ampun sabaleh jo kapalo. Dari 10 nan kami susun, rila jo maaf nan kami pinto sanak oi. Jikok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan dalam hati sanak oi. Jasamu sudah membuatku paham, Khazanah. Terima kasih sudah menjadikanku orang pintar. Terima kasih, Guru, karena keringat, karena suaramu yang habis, aku menjadi orang yang berguna. Terima kasih, Guruku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.